Oh, mbulete ya kuda tu. Oh, no. Wakati ya mwono mwono niyo problème. Liulwa, liulwa sha ngori ndrindro. Ya mwezerishi. Hata ilolo CD, umwakilize fikira zahe raisi, au je? Wandzani wahe Komori, mdjihundrao hondani no pvondze, amunao he namna ikao, ulitengwe ladja pvanu, usiku wa leo, mwezi 6 ya novembre, ikao, he namna ikao ndo mwonao, ele tengwe linu, halo siku ya likahudja lirenge ya mudiru la amma, wahe le daho la Comores Câbles, iliho usiku wa djana, lilawa harumwa ele bangwe kuu la iho Ndzuani, ya ukana, e parti CRC ne mouvance, hauona ha dzitso djema, waono aula ya humtsagua ili yadje yadungane pvwadzima nao harumwa zehele, bal yake muhafidh wahe ntsi yahatru harumwa eze emaha idjao, pvwamwedja ne mhuu wahe daula, Saidina Rais Azali Assoumani, bwana heri. Yapvo, eka ridjo angalia hama nde namna ikao ngamwonao, tengwe djindji halisi kiasi ya utosha. Ngamwishiyao he namna wanashe wahatru wahezao rimwambiana ukana, nyi wandru ikao ngamdjidungao harumwa ze tsanatsa ya uka Ibrahim wa Mze, ikao harumishiha harumwa zidara mbali na mbali za sirikali, haina idara idzima ikao nde harumishiha, yo hantsi tarehi, yo nde yasababisha wo usiku wa leo, wanashe wahatru no wadzadze wahatru wapvaliya hawana zidrondo, ahudja wamrenge bwana directeur wahe le daho la Comores Câbles, uliho ze nyakati zinu, ahisa hakaza ye numéro ya ukaya ngudjoka muhafidh wahe ntsi yahatru, na mi ngamina twamaa he namna ikao ndo nionao le tengwe, wo usiku wa leo, ladjuha, bal tsiri kwa dzitso, tsihundru ya ukana, ele djera lahe Mitsamihuli, haudungana nele djera lahe Itsandraya, ne Mbadjini, ani, nde ntsi kamili, wambaharia ne Mbude. Yapvo huliho, tsishiya e Mbude ivumbulwa nami, mengoni mwa wanazidjana ikao mi hwandze Mbude, ngamwambioni ukana, اللهم اجعلنا من الفائزين, kamna udjitswa bo wa Komori. Iyo nde tafsir yaho usiku wa leo, wananyasi mdjihundrao hondani no pvondze, mwonao ukaya, e mazababi hawontsi pia, wahimi hawana zidrondo, ahudja wamlahiki ye mudiru la amma wahe le daho la Comores Câbles, wo usiku wa djana, ye mpempempe yandisa iho Ndzuani, hadhwiri mwe mhuu wahe daula, hakaze numéro ya ukaya wa Komori, niko shononde, mwende mwamtsague yake muhafidh wahe ntsi yahatru. Zindji zioneswa yapvo, bal hashukuria, naye haonesa ye mahaba yahe mwananya, bwana Omar Mgomri, ikao nyontsi pia, bo wa Komori, nyi humdjua. Le tengwe he namna ikao ndo nilionao, ala la hakika, Ngiyo hama ngaridjihundrao pvo bangweni Arafa, haina mndru ngena huba. Ya laita shabab wa Komori, ngamwonao he namna ikao ndeze habari zilio. Bali tsidjo djuzisa ukana, wo usiku wa djana nde ndumari yavuzilwa. Ngamwono leo ye mafoto ya bwana mudiru wahe le daho la Comores Câbles. Ngayo hama zigelegele tsena. Iyo twamaa bo wa Komori mdjihundrao opvondze ya ukana ye mashababi wahisa wapvahara bwana directeur, ngarambao directeur, yesa itwamaa rombo Mwenyezi Mungu, maudu yake muhafidhu wahe ntsi yahatru, ohandze djalla wa enza. Yapvo mwanama Fakihidin wa Mradabi ikao djazinu wa uzivirilia ha namna ya kimpambato ya usisinde amani no usalama wahe ntsi yahatru, rimwambiana ukana bwana directeur Ibrahimu Mze, directeur wahe le daho la Comores Câbles, hahisa ntsuhamba izo wandru wakohamba zitsa wandru balbala. Bal ngamwambo hahisa halelesa, yesa hapvaharwa ni mzade, yesa ye mzade Mkomori, ye pvahara, wo nde mwinyi upvahara, bal wo nde mwinyi ulela, yo twamaa yahe ntsi yahatru. Ngamwono hama e mudiru, bwana gouverneur wahe ntsi yahatru maudu, Ibrahimu Mze hahisa harwaswili. Naye habaliwa ni bwana directeur Omar Mohamed, habaliwa ni vice-président wahe kwezi mtukufu Heri, mwona ukana hapvaharwa bwana directeur wahe le daho la Comores Câbles, hapvaharwa heze nao zontsi pia, bal harudi hapvaharwa ne mudiru. Madhwamana mbali na mbali wahe sirikali wakahudja ili wamlahiki ha upvwadzima nele tengwe djindji ikao ndo lidjihundrao opvondze pvanu, hawontsi pia wakahudja wamlahiki ye mudiru wahe le daho la Comores Câbles, mwananyasi zuki watru Ibrahimu Mze. Ndo mwambiana ukana wandzani wahe Komori mdjihundrao hondani no pvondze, ye twamaa ya uonesa nyikao ndo mlio pvondze, ya maudu ya ukana yo djoka uka muhafidhu wahe she isiwa shahatru, bwana directeur wahe le daho la Comores Câbles, Ibrahimu Mze, yesa harapvwa ne mashapa kalamu wahe ntsi yahatru. Bal ngamwonao ya ukana mwona he namna ikao ndele tengwe lilio pvondze pvanu ahudja walahiki handani e directeur wahe le daho la Comores Câbles, ikao hatsungulwa maudu yakaye muhafidhu wahe she isiwa shahatru harumwa amani na usalama. Bal mwono he namna ikao nde yarengwa no shababi. Marahaba, marahaba, karibu. Mwambiani uka he namna ikao ndele tengwe lilio, he namna ikao ndele tengwe lilio, he namna ikao ndele tengwe lilio, rimwambiani ukana akahudja le tengwe lilo pia likahudja limlahiki ye mudiru wahe le daho la Comores Câbles, mtukufu bwana Ibrahimu Mze, no wakati unu. Tengwe djindji ikao, amwona he namna ikao ndalo ne furaha, hala tengwe ikao. Rengeze ndrongo ambe, rengeze ndrongo. Rimwambiani wandzani wahe Komori, mdjihundrao hondani no pvondze, ya ukaya tengwe djindji kiasi ya mpambato lahadja usiku wa leo, ahudja wamlahiki ye mudiru lamma wahe le daho la Comores Câbles, uliho usiku wa djana, harenge nimero ya pvili ya ukaya Wakomori wamtsague, bali ye twamaa ikantsi ha namna ndjema. Yesa, ala alhakika, mazababi wontsi pia ngwaaminio ha zila azma zahahe. Yapvo ndo mbushira heri baraka, wananyasi mdjihundrao hondani, no pvondze mwambiani ukana ngaridungao e magari hata hwenda harumwa mdji ikao nde yazalwa, iho Mitsamihuli, iho Mitsamihuli, bali wananyasi, mwambiani ukana tengwe djindji, tengwe djindji, wananyasi mdjihundrao hondani no pvondze, bali heze janibu zontsi pia, heze nau za kishababi, yapvo ndo mwambiani wananyasi ya ukaya e directeur wahe le daho la Comores Câbles harengwa ha namna ndjema, ala alhakika. Yapvo ndo mwambiani hanyu ntsi pia, bali ngamwonao he namna ikao nde furaha iliyo. Sha ridjomeya ya ukana he namna ye magari ikao ndo yendao ha namna ya kizaruba. Yapvo Wakomori, ridjomeya ukana ngaridjo uroha harumwa e direct, hata wakati ridjo waswili harumwa omdji yazalwa Mitsamihuli mdjini, ha urombe Mnyezi Mungu ribaki ili rimwoneseni ya ukana Ibrahimu mze wa ushababi wambahariliya na humwamini ya ukana, bali na twamaa nyindji niwonao, ngapvo hata watsauwao wadanguhe, ne ili wadunge ele tengwe laka hudja limrenge mudiri wahe le daho la Comores Câbles, bali wo usiku wa djana rimwambiani wananyasi mdjihundrao hondani no pvondze ya uka wo usiku wa djana harenge numéro ya nyumeni, no ndo utsungulwa ne mouvance présidentielle, ne raisi wahe daula, wadzima ne CRC, ya ukaya Ibrahimu mze yake muhafidhu wahe ntsi yahatru harumwa ye maha idjao. Bali ndo mwambiani wananyasi ya ukaya tengwe djindji, ala alhakika, tengwe djindji, bali sa ye twamaa ikantsi, esa rimwambiani ukana ye Mbadjini, ne Mitsamihuli, ne Mbude, bali ndo mwambiani ukana ye Mbude ikao riwono magari matsanu takriban yangu harumwa mdji mtukufu wa Mandza, harumwa le djera lahe Mbude, waka hudja warenge Ibrahimu mze, na pvo hama nde namna ikao ngamdjuwao ya ukana ze juhudi zahe mwananyasi bwana Fakihidini wa Mradabi, ngarishukuriyao, bali ngamwonao nyi wandru ikao ngamdjihundrao hondani no pvondze ya ukana ngamwisha he namna furaha iliyo bo Wakomori, na wambio wandru ikao waridungao pvondze ya ukaya ye amani no usalama no baki harumwa ye ntsi yahatru, bali rimwambiani ukana he mabavu yontsi pia, he mabavu yontsi pia yadjuha ili ha hudja walahiki ye mudiri wahe le daho la Comores Câbles, bali gouverneur wa maudu he namna ikao ndo lona umakinifu, bali rimwambiani ukana ye midji yontsi pia yahe Ngazidja riwaono harumwa osiku wa leo, na umwambiani ya ukana ele djera lahe Mitsamihuli, bali nele djera lahe Mbude, ele djera lahe Mbadjini, hawontsi pia, rimwambiani ukana ye magari karitsudjuwa rambe mendji ndaliyo ho dingoni, hau nde yaliyo ho usoni, haina mndru ngena huba ya utsaha yende harumwa mdji mtukufu wa Mitsamihuli, Mitsamihuli mdjini ikao nde yazalwa Ibrahimu mze. Bali rimwambiani ukana ngarishukuriyao ye tsaha ikao rishindi renge ze numéro, haula mdjushiliyo e directeur wahe le daho la Comores Câbles, ramba wo mdji wa Mandza, harumwa le djera lahe Mbude, djera mbaba mdzadze lalaya, bwana TPG mtukufu Mwandjiye Saad, ngarishukuriyao yesa riwono magari matsanu yalaya harumwa omdji wa Mandza, harumwa le djera lahe Mbude, bali rishiya pvwambao Ibrahimu mze haudungana ne mwananya bwana Fakihidini wa Mradabi, harumwa nau za siasa ndzima, hausaidia ze azma zahe mhuu wahe daula. Magari he namna ikao ye magari ndo yaliyo bo Wakomori, ala alhakika, tsi djinambe ye mendji nde yaliyo ho dingoni mwatru, hau nde yaliyo ho usoni, esa ngayendao ha namna ya upvenye bo Wakomori. Wakomori, ye twamaa, ngariaminiyo sa Ibrahimu Mze uliho harumwa dhwamana zindji za kisirikali yarumishiha, ahatsi namna ya pvidja djema harumwa owandru hazi, harumwa ejukumu yaheze dhwamana ikao ndo yako ukanizo. Yapvo iyo nge makinishao ya ukana ye gouverneur wetsina namna ya upvapvatsa wa ubalia she isiwa shahatru harumwa emaha idjao, nde mudiru wahe le daho la Comores Câbles, ikao hanyu ntsi pia ngamumdjuao, Ibrahimu Mze. Na umwambiani wananyasi mlio hondani, ya ukana ye tabati hundre yada, ye sema za babi wa pvahara, heze na uzontsi pia, ye mudiru wahe le daho la Comores Câbles. Nanyi mwono tengwe djindji, bali ngamwonao emagari. Ya Rabbi, ya Rabbi wa Komori, mdjihundrao hondani no pvondze. Namwone he namna ikao emagari yadja, ahumlahiki bwana directeur, bwana directeur, ikao maudu ngudjoka muhafidhu wahe she isiwa shahatru. Rimwambiani ukana namwone magari yontsi pia yakahudja yalahiki bwana directeur Ibrahimu Mze. Uliho wo usiku wa djana, ye Dumar yakautsagua madhwamana ili ya ubali entsi yahatru harumwa emaha idjao, pvwadzima ne mhuu wahe daula, Saidina Rais Azali Assoumani, bwana heri, rais wa ngodzo umoja wahe le bara lahe Afrika, Ibrahimu Mze havumbulwa, hatsungulwa ne mouvance, ne parti CRC, ili autrendea she isiwa shahatru harumwa emaha idjao, hau pvwadzima na amani, pvwadzima ne mhuu wahe daula, Saidina Rais Azali Assoumani. Bali wanama, uliho ngaridjihundrao harumwa ematangazo, ndo mwambiani ukana tsidjomeya wanama wandzani, rilio pvwadzima harumwa ze mbwana zinu, ritawe nau za kifitna, ritawe nau za kifitna, za ukana mndru yambilwa makalima ya uzalisa balbala, ya yambe pvotsina ka hatsudjuha hadjuwa, fadhalika o binadamu wahe mndru yo aula ya ukana mndru yatunde yadjilazimishe, nge yadjuwe zo ikao ndo yadjoka uzeleha harumwa ele bangwe. Yapvo ndo mwambiani ukana wanama wandzani, wakati unu, swalu ikao ngasi pvwadzima harumwa ematangazo, ndo sisi nde amani no usalama wahe entsi yahatru, harumwa ye jukumu yahe mhuu wahe daula, Saidina Rais Azali Assoumani, bwana heri. Na umeya emwanama Ahmada Mbaye, ikao ze mbwana zinu ngasi pvwadzima ha namna ndjema, rizidishe amba ndjema, bali ritawe ndrongoo za ukana wakati mndru yadja trilwa harumwa nau za kibalbala, yesa ngasina namna ya upvimisa ha namna ndjema ili ripare wa Komori hauka pvwadzima ha namna ya shibinadamu. Bali ngamwonao ngaridjihundrao harumwa le pare la robe la hadisa hahaya hata o mdji mtukufu wa Mitsamihuli. Le pare la lami linu, marais wendji wapviri pvanu, ala alhakika, le pare linu lika Mngu nirenge, Mngu nirentsi. Ye mhuu wahe daula, rais waho umoja wahe le bara lahe Afrika, Azali Assoumani, bwana heri, hamba lazima entsi yahatru ihundre mapare yadjo ulingana ne zentsi zipepeyao harumwa ulemengu wa matwaifa. Hadhwiri mwe stilo iwonao ya Docteur Daniel Bandar, hotsini mwa ye waziri wahe mali mtukufu Mze Aboud, ne sirikali kamili, ndo washukuriya ndrongoo ndjema, na Mnyezi Mngu nawahe ntsi na muo, waone ndjema ikao ngwazandzao. Wananyasi mlio Ulaya, hari zinu risizambe wa Komori, ze ndjema ikao ndo rionao. Ya Rabbi, ngamdjihisi hama shidungu she idjenda hawani, harumwa pare ndjema ikao kutsuishiya gagaga wala gugugu, he namna ikao nde magari yapvirao. Yapvo bo wa Komori, ndo udjuse mandza, Rambe marahaba bo Mngu rikana twamanizo ya ukana yentsi yahatru ngedjo hundra wakati, ngedjo hundra wakati ikene sura yapvo. Na yapvo huono aula o wakati uwo itsagulwa itrendelwa ne rais waho umoja wahe le bara lahe Afrika, Saidina Rais Azali Assoumani Banaheri. Ngaridjihundrao tsaweni, rimwambiani wa Komori, he namna ye magari ikao ndo yaliyo, bali ngamwonao ze bisi ikao liza ridunga pvanu, bisi ikao ngamziwazo harumwa bisi tsanu takriban, tsanu takriban. Rimwambiani ukana izo wandru ikao ndo wadjihundrao harumwa ye magari yayo, walawa harumwa wo mdji mtukufu wa Mandza, harumwa le jera lahe Mbude, jera ikao ngaliongoziwao ni mbaba wa Bakwera, bwana Mwandjiye Saad, TPG wahe daula. Bali wanazioni wao walawa harumwa mdji mtukufu wa Mandza, ikao ngaraminio ya ukana e rais wahe RDDC, bwana Fakihi bin Mradabi, wo wandzani wahahe, ne directeur wa Comores Câbles, Ibrahim Mze, hamba leo, na zitolwa zontsi pia zirumishihe, yesa, woyi, nde muhafidhu wahe ntsi yahatru, udjo rulwaiya, ye mfi ya djonga. يا ليت الشباب، يا ليت الشباب، يا ليت الشباب، wandzani wahe Komori, namwangalie ye coucher de soleil, e namna ikao ikantsi harumwa le pare djema. Mwangalie e namna magari yaliyo, yapvo yayo ndo yaliyo ho dingoni mwatru, bali yalo usoni mwatru, e namna ikao upepvo ndo uliyo mkini, o mahalani ikao ndo rongola. Namwangalie he namna ikao, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Ngamwonao madhwamana mbali na mbali wahe sirikali, rimwambiani, wandzani wahe Komori, wandzani wahe Komori, rimwambiani, rimwambiani ukana Rimwambiani ukana magari mendji yaliyo ho dingoni, bali mendji ngayo ho usoni. Namwone wa Komori, namna ikao ndo magari yaliyo, bali le gari ikao ya leta shabab. Ya Komori mdjihundrao hondani no pvondze, ndo hamba kul audhu bi rabbil falak, ahu mzunguwa ye mudiru lamma wahe le daho la Comores Câbles, Ibrahim Mze, ikao hatsungulwa ne Movas ne Serse, maudu yatrendeye eshe isiwa shahatru, ha upvwadzima wahahe ne raisi wahe daula, Saidina Rais Azali Assoumani Banaheri. Mwambiani ukana, tsidjina bele gari le djindji, ndela litrendeya, hau ndo lilio ho usoni, bali nga mazababi wamba ukana, e namna ikao ndo le gari lendao, mkini nde rahundre ndrumari ivuzilwa. يا ليت الشباب. Wananyasi, mdjihundrao ho pvondze, namwangaliye enamna ya ndrongo ndjema. Yo nde yasababisha shababi wahe ntsi yaaminiwa ha namna ya djitso djema, ya udungana harumwa ze anzima zahe twabibu wahe ntsi yahatru, raisi uongozo umoja wahe le bara lahe Afrika, ho ntsini mwa wo mvuli wa mdzadze Bibi Ambari. Ngaridjihundrao Djomani, harumwa le djera lahe Mbude, yapvo shenda kati ule na kume, wandzani hawaswili harumwa e Mitsabehuli. Wandzani, ngarika usamba ne kamera, ili mwone ye magari ikao nde yatrende ho usoni. Mwangaliye namna ikao nde magari yatrende ho usoni. Bali mwone he namna ikao nde le pare. Ngaridjihundrao harumwa omdji wa Ndzauze, rimwambiana ukana karidjira mbele gari le djindji, lelio ho usoni, hau lelio ho dingoni. Karidjira mbele lelio ho usoni, hau lo dingoni. Wontsi pia wakahudja ili walahiki bwana directeur wahe le daho la Comores Câbles. Yapvo ngarikao hao wandzani, rimwoneseni ukana ho dingoni ngamhisabu ya magari 200 takriban. Wale, wale watsanganya pia. Watsanganya kuna. Wandzani, wandzani nambaki daima. Ili Ye coucher de soleil, ye namna ikao yatibalala harumwa ele pare la Europe, wananyasi mdjihundrao he Ulaya Farantsa, rimwambiani ya ukana ye amani no usalama wahe ntsi yahatru ngopvepveyao harumwa ze azma zahe mhuu wahe daula, Saidina Rais Azali Assoumani Bwana Heri. Na umwambiani ya ukana na umwambiani ya ukana e mashababi ikao ngwamwandzao e mudiru wahe le daho la Comores Câbles, bwana Ibrahimu Mze, waonesa ukana wao pvanu hawontsi pia. Na mwone nyi wandru ikao ngamdjihundrao yo Ulaya, he namna ikao nde magari yatsanganyiha. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, shababi, wananyasi, ya Rabbi. Tsimwambiani ukana he namna ikao nde le pare la lami lanyunguha ha namna ndjema, ye burudisao ye mnaroho. Ye wa Komori, ye twabibu wahe ntsi, Al-Imam Azali Assoumani, na leo hatsungua Ibrahimu Mze, wadje wadungane harumwa e mahaidja. Shenda kati ule na kume, na mwone, na mwone, bali tsimwambiani magari ikao nde yalio ho usoni, ngamhisabu ya magari 400 takriban. Ngasi harumwa wo mdji wa Ndzauze d'Amérique, o mdji ikao ndo wazaya Jean Mangal. Rimwambiani ukana he namna le tengo lio. ikao emidji yahe ledjera, ngwambao ye mbaba mlezi, twamaya ya leo na maudu wahe entsi yahatru, Ibrahimu Mze, ikao wa Komori wahisa wamtsagua yake muhafidhu wahe she isiwa shahatru. Tsimwambiani wandzani mdjihundrao hondani no pvondze, mwanama Abdu Saidi, nimwambiani ukana o usiku wa leo ngaridjihundrao harumwa ele djera lahe Mitsamihuli. Na nyi ngamwonao he namna ikao ye Coucher de soleil yakantsi ha namna ya mpambato harumwa ele pare la lami lambwao rond-point, ha lugha ya kimanganya wandru ikao ngamweshio Ulaya, bali tengo djindji lakahudja limrenge ye mudiru lamma wahe le daho la Comores Câbles, bwana Ibrahimu Mze. Naye rirambwa ukana harumwa ze dhwamana ikao ndo alo nizo, ala la hakika zintuliza ya ukana owana wahe ntsi inu kamili watia kabambu wontsi, ahumfanyilia siasa, ha ula umakinifu no ubinadamu wahahe, na ula mushilizano wahahe, na haina shirika ikao ndo yalio eze na upia. Yapvo, harumwa dakika mbili, hwenda ndzima ngaridjodjihundra harumwa mdji wa Mitsamihuli. Raha tsushe zigelegele bwa Mitsamihuli. Ngasi harumwa mdji wa Fasi, harumwa ledjera lahe Mitsamihuli. Bali na mwono watsatse, o watsatse, o watsatse, o watsatse, o watsatse! Ay, ay, ay. Nimwambiani ukana. Nimwambiani ukana. Mwanama Abdu Said. Mwanama Abdu Said. Baki. Baki. Ili sio wone namna ikao ndo le tengwe latishiana. Latishiana ha namna ya windji harumwa ndrongoo ndjema. Rihisa ridjia omdji ikao ndo yazalwa, ani ngatwamba uliho Ibrahimu Mze. Ya Rabbi, namwone nyi wananyasi, niye ho ula Farantsa. Ya Rabbi! Wakomori, Wakomori, ha namna ya mastehi, ngamupvaroni hanyu ntsi pia masababu ya ukaya Isilamu yaona ndjema, ya udiwaza biza mhundra, na nyi Wakomori. Rimwambiani ukana le pare linu, yezi zindji zipviri pvanu, bali le pare linu lika pare la ukaya Mngu nirenge, Mngu nirentsi. Ye rais waho umoja wahe le bara lahe Afrika, rais al-amma wahe Juzul Kamar, Sayyidina Rais Azali Assoumani Bwana Heri, nde yafikiri ye ndzia inu, ili irenge sura ya hama nde ze ndzia zilio harumwa ze ntsi zipvepveyao. Yapvo, ngaridjiao harumwa omdji wa Mitsamihuli. Rimwambiani ukana tengwe djindji yaleta shababu. Rimwambiani ukana rihisa ridjia harumwa omdji ikao ndo yazalwa Ibrahimu Mze. Bali harumwa dakika chashi yapvo, ngaridjodjia harumwa le pango ikao, le pango bali ya tayarisiwa, hau fanyishiha, hau la mwisho wahe directeur wahe le daho la Comores Câbles, gouverneur wa maudu wahe ntsi yahatru. Yeka rihundru pvandzia, ena mne magari ikao ndo yalio, tsimwambiani ukana, tsidji na mbele djindji, ele gari nde lilo dingoni, hau nde lilo usoni. Ye sala la hakika. Ngaridjihundrao harumwa omdji ikao ndo yazalwa e gouverneur wa maudu wahe ntsi yahatru. Rimwambiani, harumwa dakika chashi, ngaridjondjia harumwa eshiwandza. Rimwambiani ukana ha dzitso djema lafikiriwa ne mouvance ne CRC, hadhwir mwe mhuu wahe daula, waono aula ha utsungua e directeur wahe le daho la Comores Câbles, yatrendeye she isiwa shahatru, e maha idjao, pvwadzima ne mhuu wahe daula, Saidina Rais Azali Assoumani, Bwana Heri Nasiri Shukuria, ze hutuba ikao zifanyishiha iho Ndzuani, hadhwir mwe mhuu wahe daula, hutuba zakao usisindria ye amani no usalama wahe ntsi yahatru, tafauti neze hutuba ikao zikao udjihundra iho Moroni, baadhwi ya madhwamana waka djumwa usafihi na utsoza wandru adabu, ha wakati ikao hari wandzao wende harumwa hele bwa Komori, ze hutuba zahao zikantsi ha usafihi ye ntsi na utsoza wandru adabu. Eka tsi hundru mba ndzia, kin. Zomba hadja. Sabe. Nalumise bana, nalumise ndjapvo, ndjapvo. Wandzani rihisa, riwaswili, muzambiliwao, bali ndo mwambiane ukana, ele gari, nele tengo ikao ngalidjihundrao, nde nyakati zinu, harumwa mdji ikao nde yazalwa e directeur wahe le daho la Comores Câbles, Ibrahim Mze, rimwambiani ya ukana, ala alhakika, ye twamaa ya uonesa ukana, ngodjo ka muhafidh wahe she isiwa shahatru, sisi ngami makini, e namna ikao ndo le tengwe lavaya lavaliya ha namna ndjema. Bali ngaridjiyao harumwa e shiwandza. Mfishe zigelegele. Mfishe zigelegele. Esa. Mwambiani wandzani. Ama nde namna ikao ngamwonao, ngamwambiani ukana tengo djindji la kishababi, bali tengo djindji manotable wahe ntsi yahatru, ngamwambiani ukana walaya harumwa emidji yahe entsi yahatru, ahudja walahiki ye mudiru wahe le daho la Comores Câbles, bwana Ibrahim Mze. Ala hakika itwamaa ihisa. Alhaji Hassan Ghazal, Monsieur le Président, hasomeze shaya ya kibla. Habakaya Ibrahim Mzee, aliyeko mtamathali na ule mapaka wa hwelesa ye kazi shao. Nakaribu. Harumwa dakika shivanu. Yende, yende zuwa, yende zuwa. Wazade. Karona président wa Al-Qibla. Président wa Al-Qibla. Wasa wasili. Inspecteur Nailona. Inspecteur. Yusali wasili. Walionao. Usikaleo. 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 Ousmane Ghazal, le président de la République. Ahlu Djabalulail. Hasomeza shaya. Ele dafu la Mitsamihuli. Haonesa shaya. Ibrahim Mzee alias Djabatel. Uwo. Djoruma. Sikelekele mwandzako. Sikelekele mwandzako. Ele futu la Mpwari. Mlahairi Zakaria, Abed Hassan. Le conseiller le plus écouté. Le conseiller le plus écouté. Kasina Zakaria Mlahairi. Na Mlahairi, na Mlahairi. Na Zakaria, na Zakaria. Zikaria, na Fatuhu. Zikaria, na Salim Mahmoud. Ewa, ewa. Sudi Gulam. Sudi Gulam. Docteur Salim Mahmoud, affaires étrangères, devant vous. Et mon collègue, oui, maman. E mwana mamu wangu Faisal Musa Twahir, hata washidi. Alina wewe ali ukoste kwa kitukufu. Mna haini Zakaria. Ewa, ewa. Na wewe ali Ewa, na role mwari, na mterazi watatu, wa mto, nike zigelegele za Junaidi, haka uwe nde mbaba ulozo. Uwe nde mbaba ulozo. Ewa. Ewa. Ewa, mwari. Samahani kwezi tena zitukufu. Na roho wali, ndangara kurangise ezi habari. Ngarandzao ko mwangu Faisal Musa. Kaili ndapvanu wewe, wo mdjima nono. Udje ndapvanu sisi no wasanzi. Nike micro ya principal. Karabari, karabari. Karabari. Randzo Sharifu pvanu yarinike fatiha. ظاهرا وباطنا. وصلى سورة الفاتحة على محمد وآله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم. Apvaha inu, katsonika makara ya Qur'an. Narisamirihani ho samifu. Haukaya inu nde haiba, ne ze nyandzo nde mahaba nde zatsongeza, haukaya ngwana kwasamizana, apvo nge ndrongoo za laga tuna, karadjo fanya namna tsontsi ndeyi, rikina yani ne namna rakantsi, rikina yani namna rarengwa, rikina yani namna tsontsi na zenongo. Kwezi gouverneur maudu waho mwaha 2024 hata mwaha 2029. Kwezi Mushawir makhsus wahe mhuu wahe daula, Nour El Fath Assoumani Azali. Madhwamana wahe biro ya twaifa yahe le shama la CRC. Wahuu wa daraja waheze idara mbali na mbali, wandzani, ujamaa, wanashama wahe CRC, watukufu wahe ntsi ya Mitsamihuli, no mdji wa Mitsamihuli, hawashe, hawaume, ho jimlifu wahanyu, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rihundrwa ni uzade. Rihundrwa ni uzade, rihundrwa ni uzade, kapvadjaka budi sontsi ndo karambe karibode, hapvo rahundrwa ni ndjema, haukaya Mnyezi Mngu hazamba, ibakishe taufiki si wanadamu rizirende, haswa nde ngazi yahe Komori she isiwa sha Ngazidja, harumwa ye kibla yahe ntsi Mitsamihuli mdjini, hapvo rerewa Ibrahima Mze Mmadi, ili yadje yatsaulwa yake gouverneur waho mwaha 2024, mwendo mwaha 2026. Holiho ikao usiku wa djana, ndo zalawa kirasmi, kapvadjaka budi leo, sontsi ndo kaya, yadje yazidjumbuze, zidjumbuzihe kirasmi, harumwa wo mdji yazaliwa ho mdjini Mitsamihuli. Wo msafara ukamle, wendji watabiha ukaya, rangu sana ningo aéroport hata mpaka ndapvahanu wakaho iwandzani hunu, karitsulasa wakati ngarodunga makara za Qur'an, zidje usomwa ne mwana hanyu Ali Said Mrasoha. Ridje ridunge baanda yapvo, e hutuba ya mlahikiyo ya balozi Mahmoud Saleh Lamartine, ha ismu yaho mdji wa Mitsamihuli. Ridje ridunge baanda yapvo ye kalima yahe le shama, lahe biro yahe le shama la CRC, wo wasita wahe mushawiri makhsus wahe mhuu wahe daula, shemedji watru Nour El Fath Azali. Baanda yapvo, ridje rirenge kalima yahe Ngazidja, yahe ntsi ya Mitsamihuli, wo wasita wa Alhadji mkubwa wo mdjini wilaya Mitsamihuli. Al-Qur'an al-Karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Mimi munangalio wazade. Oui. Kwezi watukufu wahe biro ya CC, kwezi madhwamana wa siasa wahe mouvance ya Imidia Al-Imam, Président Azali Assoumani, Président waho Umoja wa Komori, Président waho Umoja wa Afrika, watukufu waho mdji mtukufu wa Mitsamihuli, wa nimisa pvanu, wamba zahalani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Izo mwafanya leo, Mwenyezi Mungu ngudjo mlipvani ndro, haukaya mredjeyi izo mze mwenye omdji unu, almarhum Said Mohamed Cheikh, yahamba uka Mitsamihuli ngwadjo lala Kongo. Eko tali nulidja, hauka leo ye yasahwa, oyile mwe ya udjuhu wa Said Mohamed Cheikh. Ibrahim Mzimadi ikao wamba ba yenda pvanu, nde mana rakodja djerto we Fatiha, na pvo bariza, wa mdzadze hahe, wonde wenyi mdji unu. Apvo nge wa Mitsamihuli wanimisa pvanu, ezalani nimshukurieni. Ipvo sheria raisi wahe daula marahaba, rambiye mwana hatru Fatihu, kama ndjarenda nayi, wakati nakahunike shato. Haukaya, Mitsamihuli hana dari zindji, sha kapvatsi yashinde shato. Udja pvo swakunu, urideli ya heri, leo tsena ukodja urikaze tadji, utsendeza, e Mungu waho, Ibrahim Mzimadi, ili yake beramu, yahe kibla. E kibla inu, inu nde mahudu yahe masiwa. Hauka eka shivumulao, ngiyo pvanu, na pvanu. Eka she ya pvili, ngiyo Galawa na Maludja, na Trou du Prophète, yo nde tourisme. Apvo nge, no mnda wa émergence ikao ndiyo nikotiyo. Apvo nge ritipviwa hadisi hadisi, ne zadjiri. Pvanu leo yinu, mtsuka aéroport mrambiya uka ngamdjao, djetu efata, emabundjiliyo, ngadjo hadisa, yo no wakati ridjo hamba, izo rako lazimu rambe, sha leo yinu tsoke pvanu rimshukurieni, rimvushireni marahaba, rimwambiyeni ukaya, na mtsodo swali namna yinu, na mvose kibla, hauka, e Mitsamihuli, e mahudu, yahe ntsi inu, eka mgwabe. Ye ntsi ya Mitsamihuli ngedjo rongowa pvanu, wandru wadjo wambe siasa. Sha sisi tsoka urongowa rimshukurieni, rimombeni dua uka Ibrahim, handisa hazi zindji, sha eza juzi, zahe kablo, eza juzi, zahe kosiki. Zirende ha beramu, hata leo Mwenyezi Mungu hadja mtukuza, haukaya uhamba uka Ibrahim yatrende, yapvo SRC, ne raisi wahe daula, na imwana hatru, Fatihu, wawono ndro, wawono ukaya, e Mitsamihuli, ni dubu wa émergence. Ewa, wanu mlivumba Comores Câbles mrunisiwa. Unge kwezi, uka kartwa dariki wane, tumshukuriani, izo mwafanya, na mwambiani ukaya, wakati mdjo kawaza, yapvo ndapvo mdjo wona uka le bavu linu, limi imara, lidungu e imamu wa entsi, e Mitsamihuli eka Mngu yapvendze, ngedjo dja ndro, hauka Ibrahim, ngudjo baliye Ngazidja, mahudu tsena yadja baliye masiwa, eka Mngu yapvendze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba. Karitsu latsa wakati, ngariparao ye mwandzishi jimla wa pvili wahe le shama la CRC, mshawiri maksusi mwa ye daula Nour El Fath. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi, wazee wahangu, wahudhuria pvanu, wadzadze watukufu. Azisa mtahana masi. Ibana jao. Rurenge, rurenge. Wadhwamana mbali na mbali, mwahudhuria pvanu. Zindaba zangu mtukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Amba namna ambassadeur yahamba, leo ridja pvanu, djeto fasi. Ayi mwananyasi Ibrahim Mze. Au, ambela zina kukaza mdomo, mjombazi. Yeri to fasiha, mwambieni kana mwa msafara. Mwambe Mungu kangodjo pverano kwa Mwenyezi Mungu. Atina tomaya. Ridja, rimlahe. Mwambieni, kaya. Waka mashindano. Mashindano, haukaya ye gouverneur yinu, ika utsahwa ni wendji, na mabavu mendji. Ridja, ramba ukaya, katika muhimu, ukaredjei, unwa Said Mohamed Cheikh. Ika muhimu, weshelea imasimedji wangu. Msionilele ni kweli. Sha tsena. Basi mi pvanu. Hazina la Simi pvanu. Hazina la. Mwambieni ukaya, mana mna lazamba, waka mashindano. Nuposta kwa msahoni wendji. Yapvo, nandza uronese, wa Mtsamihuli, na ukaristahiki, ye poste yinu ya ugouverneur. Nahonesa, ukari mhimiliye, mwananyasi Ibrahim Mze, ifanye kwa ndzima. Ngasina tomani zo ka Mwenyezi Mungu apvendze kakadoshe karizifanya. Yapvo, leo, siku wamba sindji, utalazuzi, sha pvo tukaridje pvanu, djepve fatiha, riombe Mungu, ukaya, zendrongo zinu ngazoka mwafaka nasi. Zike kibla ya Komori, ya mana mna riko hamba hunu Mtsamihuli baraka. Riombe Mungu, ka zendrongo zinu ngazoka mwafaka nentsi, ne mabavu yahatru, ne mdji wahatru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Karitsuna sa wakati, wakati unu ye Ngazidja, oliho, oyide gouverneur wa shisiwa sha Ngazidja Maudu, ye ntsi ya Mitsamihuli ne Mbude, iwakili wao ni Hadji Mkubwa, ili ridje rizishopele. Tafadhali Hadji Mkubwa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi tengwe djitukufu ikao ndo rabahatisha rilo pvadzima, ikao litrendelwa ni mwandzishi jimla wa mili na ne mwana hatru mwandziwa oharumwa omdji wahatru, mebavu yahatru ya Mitsamihuli Mbude, Nour El Fath. Kwezi wazee wahangu madhwamana ikao ndo ra Honga ne bati ya hwasili pvanu. Mwananyasi gouverneur wa Maudu, watukufu kwezi, hamara ya sasena, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. He namna iyo, tsinikiwa uwakala, ukaya. Micro. Apvanu tsena hau. Micro ese pili. Ha ismu yahe Mitsamihuli Mbude. Ese pili. Micro ese pili. Holiho, ndo hundana ne shabaha sha ukaya. He shabaha sha ukaya rihundrana ne furswa ya ukaya e raisi wahe daula, raisi wadja waho Umoja wa Afrika, nane le shama lahahe kawo yende raisi wa hishima, warikubali ya ukaya ye Mitsamihuli Mbude wadje watrendeye le siwa la Ngazidja, rika udja pvanu ridje rambe marahaba. Marahaba ukaya izo ikao ndo relewa, pvala ngapvo Mngazidja yamba ukaya, eka ibahari rende ha salama mlendje, ye misi yoke nikiwa motro wa pewu. Sha ngandzo ye udjuwe bahari, ngandzo ye ikende no howa wa bahari, nane djozi zima ya irenge, yo nde mana pvoko kamdjalatsa wakati mwelewa ya ukaya, Ibrahima Mze, uwo nde ya lazimu yakena ho wakati walo, sha kana udjo ruma motro wa pewu. Haizo kwezi, ngarimnikao ne twamaa le shama la CRC. Rimwambieni ya ukaya, holiho mkubali ya ukaya, e mwana hatru Ibrahima Mze, ngamumtrendezao, rimwambieni ukaya, pvala le dzina, yo pvarwa mdjomba Adeli. E fasiri ya mdjomba, e fasiri ya mdjomba izo zitrendwa, yapvo hakubali halolela handru hudje. Apvo nge pvanu, e Mitsamihuli ne Mbude, pvanu woyi mdjomba hatru, yende mana woyi mdjomba. Haizo leo ngwandzo ya rume o baba, ngarimnika we Ngazidja, hauka wa Mitsamihuli ne Mbude ngaridjo uhima, nasi ngaridjo henda hama le dzima rambe ukaya harambe. Sontsi pia ngaridjo udjusa, rehentsi pvanu pvadzima, ha urumia ye lugha ya mze wahatru ya ukaya, eka udja Mitsamihuli, wandru wa udja wa usisi pvo hari, basi ra udjo hamiyo wandru wadjo kahandza wazunguleho wadje hunuka, eko pvo pvira, kavu. Apvo nge kapvatsi pvo pvira leo, haukaya, rangu ruhundro mwenje wa Nuru El Fath ho harumwa Mitsamihuli. Hadja lazima yariwaliye, na muraliyo mri mwema, haukaya kambwa pvendze, ye mwana, wafanana uno wa mzaya, pvaheye udjo hamsa, na ye ngudjo relisa, ngaridjo ulawanyo reka mbwa pvendze, ye Mitsamihuli Mbude, nane Ngazidja kamili, ngaridjo rwe makoti, hasibabu ya ukaya kana utsitsabu ya ukaya, hawana hata Ibrahima Mze nde yarengwa, pvatsu ngaridjo honesa ukaya sho warereya, inu sha ubaliya ritrembwa bweni, nasi ngaridjo udjusuiza, wandru wontsi pia wadjo ri wana ngwadjo kosha marahaba, kwezi ngarikosha marahaba, rangu meze jitihadi zahanyu, ndo wakati kao ndo wapvira wontsi pia, na ukaya ye CRC, rikubali ukaya, si waho mlingo, apvo ngasi harumwa CRC, apvo ngapvo yo ascenseur, na ngaridjo udunga, ngaridjo uheya pvo dju, insha Allahu taala, wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marahaba. من لا يشكر الله لا يشكر الناس. Haina mndru utsoshukuru ya Mwenyezi Mungu, weye kashukuriya wanadamu. Apvo nge ngaritimiziyo, Ibrahima Mze Madi lazima ashukuri Mungu. Eza djiri, ili yadjo shukuru wanadamu wambe mndru shidiya wadjo hamtsaua. Bwana Gouverneur. Nafikiri ukaya, eza kahambwa zika zambwa. Hata mwishi akandja na vungula mwe programme. Sha shemedji wangu Junaidi. Ye unandza ta, eni zeta na jeni rongo mbabi. Takwende shemedji kumwandza unu Mitsamihuli. Sha Nurul Fatah. Arode watrende, sha ngandzo udje hunu kiyama ndaye. Kudola la hunu. Tengo djitukufu, wazee wahangu ikao ndo mwarenga funvu pvanu. Mabweni mazuri. Nama madhwamana wa sirikali, sha wadjau madhwamana wa parti ya CRC. No wananya ikao ndo wapviha le djumbu linu, hata lawaswili harumwa wo mvuli wa shemedji watru, mwanama, conseiller privé du président de la République, Nurul Fatah. Wananya ikao, tsina udjo wadiwaza walo pvanu mwaonao. Randzi Shamsuddin Ahmed, udja Said Wadani,